ครับก็สวัสดีที่มาอยู่เกมชิโรโคมันต่อนะครับเราจะมาเข้าสู่เรื่องตัวต่อ The ไป letter is นะค on รับ the table, Holmes. You should take a look. มาดูซิมีข้อความอีกแล้วครับ The Tram อะไรก็ไม่รู้นะครับเป็นข้อความซึ่งก็ขี้เกียจอ่านให้ฟังซึ่งก็อ่านไม่ออกแล้วนะครับที่จดหมายก็นี่ครับเราต้องไปไหนเอ่ยอ๋อนี่ A wax seal with the monogram E.B. I can tell from Lestrade's handwriting that he was in a hurry when he wrote this letter. The Brackenstall family coat of arms. นะครับได้จดหมายมาครับ So, what is it, Holmes? Promising, as always, it appears to be a case of murder. So you believe that Sir Eustace is dead? I should say so. Lestrade wouldn't have sent for me for less. His writing shows considerable agitation, and he is not an emotional man. These people belong to high society. The quality of the writing paper, the E.B. monogram, their coat of arms. The crime was committed before midnight. Holmes, how can you possibly tell? Well, it is all thanks to Lestrade. He wrote his letter at 3:30 in the morning. Imagine the chain of events before that. The local police had to be called in. Scotland Yard was notified. Lestrade himself had to make haste there, and finally compose the letter he sent to me. All of that makes for a fair night's work. It makes sense. Lestrade also speaks of the woman he released. That seems to indicate that she had been held somewhere during the crime. Much time has been wasted. Let us find a cab and go to Abbey Grange immediately. I live in hope of an interesting morning. ครับเราได้จดหมายมาแล้วครับเราได้ที่หมายมาด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เราต้องไปที่นี่ครับไปเลยแล้วกันตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลอะไรนะครับซึ่งก็ยังช่วยอะไรไม่ได้เหมือนกันนะครับดูก่อนครับว่าข้อมูลเรามีอะไรบ้างเราต้องไปหาคนนี้ครับชื่ออะไรอ๋อแกนที่เรากำลังไปนี่แหละครับไม่มีไอเทมอะไรเลยมีแค่จดหมายนะครับเชิญบัตรจดหมายเชิญนะครับก็เฟซเก่าครับที่ทำไปแล้วครับถึงที่หมายแล้วครับAh, Mr. Holmes and Dr. Watson, here you are. I'm very glad that you have come, but perhaps I should not have troubled you after all. And why is that? Lady Brackenstall has come to her senses, and she has given so clear an account of the affair that there is not much left for us to do. You remember that Lewisham gang of burglars? What, the three Randalls? Exactly. The father and two sons. It's their work. They stole a silver service, which is of great value. Sir Eustace Brackenstall is dead, then? Yes. His head was knocked in with his own poker. A violent act of aggression. Yes, the poor lady. She has had a most dreadful experience. She was assaulted and tied to a chair. But I think that you would best see her and hear her account of the facts. She's in the morning room with her maid to raise a right. Where is the body of the deceased? In the dining room. We haven't touched anything. All right, I'm going to examine it. Very good, Watson. Lady Brackenstall awaits you in the morning ตอน room. นี้เรามาถึงบ้านที่เราต้องการแล้วนะครับครับมาดูกันนะว่าเขาให้เราต้องการอะไรนะครับการเขาคืออะไร
ใช่อันนี้มันเป็น Lord Ramsay Brackenstall, น้อนี่เป็นเจ้าของบ้านใช่ไหม Baron Lyndon Brackenstall, เป็นคนในตระกูลนะครับแบบหาอื่นก่อนนะครับไปไกลกว่านี้เราต้องค่อยๆหาไปก่อนออกไปได้ด้วยแต่ยังไม่เข้าครับค้นไปก่อนทำไมมันโอเพนอย่างเดียวเลย Lord George Brackenstall, Sir Warthen Brackenstall, โอ้ตระกูลยิ่งใหญ่นะคนเยอะมาก Lord Brigham Brackenstall. The Brackenstall family seems rather austere. ที่เราดูหมดแล้วครับไอ้ประตูใหญ่นี่มันอะไร Lady Brackenstall awaits you in the morning room. อ๋อเขาจะกลับมาตอนเช้าใช่ไหมเรามาคุยกับคนข้างในแล้วกันตอนนี้ Ladies, allow me to introduce myself. My name is Sherlock Holmes. I'm assisting Inspector Lestrade in this investigation. Mr. Holmes, I am the wife of Sir Eustace Brackenstall. We were married only a year ago. I am sorry for your loss. Please accept my deepest condolences. I suppose that it is no use my attempting to conceal that our marriage has not been a happy one. I fear that all would tell you that, even if I were to attempt to deny it. เรามาดูข้อมูลเกี่ยวกับร่างกายของเรากันครับซึ่งมันแน่นอนแล้วครับแผลบริเวณดวงตาเนี่ยครับมาครับสืบค้นบริเวณอื่นครับโอ้ชิคแปลว่าอะไรผมก็ไม่รู้นะหาต่อครับแหวนนะครับแต่งงานแล้วด้วยนะครับยังไม่แก่ใช่ไหม Can you describe to me the events of yesterday evening? Is it really necessary? I have already told Inspector Lestrade all that happened. Yes, madam, it is. I will tell you then. Sir Eustace retired about 10:30. I sat in this room until after 11, absorbed in a book. Before I went upstairs, I entered the dining room to fetch a candle and... oh God. Please, go on. As I approached the French window, I found myself face to face with an elderly, broad-shouldered man who had just stepped into the room. Close behind the first man, I saw two others. One of them struck me a savage blow with his fist and felled me unconscious to the ground. And then? When I came to myself, I found that they had secured me tightly to a dining room chair. It was at that instant my unfortunate husband entered the room. He fought with the intruders? Yes, I think he had hurt them, for he was holding his stick. But they were three, and he eventually succumbed. One of them, the elder one, struck him a terrible blow with the poker. I fainted once more. When I opened my eyes, they had withdrawn. Then my brave Teresa came to my assistance. Did these three villains steal anything? Yes, I found that they had taken the silver from the sideboard, but you can see for yourself in the dining room. You mentioned that your marriage was not a happy one. Was there anything specific that was troubling you? He was not a nice man when he was drunk, and he suffered from dark moods, but nothing else. ต้องหาแล้วครับเอาโอบิสเนสแล้วกัน The bruises on your hands are at least 1 week old. Your husband caused those bruises? How do you... Yes, he did. He was very angry at the time. Out of control. Again. Sir Eustace was a drunkard. To be tied to such a man for life is worse than death. Your ladyship? มาคุยกับเขาจบแล้วครับมาสืบค้นกันต่อครับได้เดือดทามาอีกแล้วครับ The description of the Randall gang provided by Lady Brackenstall is identical to the one in the Times article. ทำไมตัวมันซีดจังวะผู้หญิงคนนี้เนี่ยกดแท็บดูครับครับเราได้ข้อมูล1 คนมาแล้วครับ
เหตุการณ์นี้มีแค่3 คนเองเหรอทำไมน้อยจังมาครับสืบค้นข้อมูลครับมาครับได้ข้อไขปริศนามาตัวหนึ่งครับก็ยังไปรวมกันอะไรไม่ได้นะครับมาสืบค้นกันต่อครับ Teresa, I would like to hear your testimony. Certainly, sir. ครับมาครับสืบค้นร่างกายของครับมีรอยเปื้อนด้วยนะ As I sat by my bedroom window, I saw 3 men in the moonlight down by the lodge gate. But I thought nothing of it at the time. Oh, if I'd known. And then? I went to bed, and it was more than an hour after that I heard my mistress scream. And down I ran, to find her tied to the chair and him on the floor with his head smashed. That's all I know. ได้รู้บุคคลมาเพิ่มอีกคนหนึ่งครับขาดอีกบุคคลนี้ไปแต่ไอ้ข้างล่างนี่จะไม่เกี่ยวใช่ไหมว่าเกี่ยวก็ไม่รู้นะแต่รู้สึกเหมือนเรื่องตัวละครจะน้อยมากเลยสำหรับวันนี้นะครับเคสนี้ตัวผู้เกี่ยวข้องจะมีทีเดียวเองก่อนที่จะปิดตาเดี๋ยวขอสืบก่อน This photograph of Lady Brackenstall and her maid Teresa was taken at a port, but which one? So the lady and her maid came from Australia a year and a half ago on this ship. A trapper's hut. รูปก็เอี่ยววันทำไมรูปเอี่ยวแต่ว่าไม่ได้ทุกรูปนะครับสืบค้นนี่ทั่วนะครับหมดแล้วครับมาครับนี่ครับเจอแล้ว These scratches are most definitely made by the picture frame. ตู้เซฟครับ This is Sir Eustace's safe. There may be something important inside. I must ask Lady Brackenstall to open it. This is Sir Eustace's safe. There may be something important inside. I must ask Lady Brackenstall to open it. ครับเรายังไม่สามารถเปิดตู้เซฟได้นะไปครับไปที่อื่น You should examine the body of Sir Eustace Brackenstall. ครับตอนนี้เป็นห้องคนตายนะครับตอนนี้ The hunting scene. Antique hunting weapons. ปืนเนี่ยครับ The hunting ล scene. งรอยชัดเจนครับ These wine bottles. โอ้โหแค่วายหนึ่งนะครับ This candlestick is valuable. It is interesting that it was not also stolen. เทียนอันหนึ่ง An empty silverware box. It appears that the intruders have จะเป็นเครื่องใส่เพชรนะครับอันนี้ stolen the contents. ไหนวะยังมีอะไรอยู่นี่ A ครับ bottle of wine is missing here. The criminals did not thoroughly ransack the house. They only took a little silverware. This door leads to the upstairs bedrooms. Apparently the criminals did not venture there. ยังเข้าไปไม่ได้นะ A deer hunt. รู้สึกเหมือนที่นี่จะชอบอะไรเกี่ยวกับนี้เนี่ย A fur trader's cabin.
ครับที่จะคมหมดแล้วครับมาคมไปดูก่อนนี่ครับเสิร์ชนี่ด้วย A decanter standing next to the open bottle, an inseparable pair indeed. Chateau Calon Ségur, French wine, Grand Cru. This glass has some wine traces, but no visible beeswing. There is beeswing at the bottom, as if the wine had not been decanted before being poured. This glass has some wine traces, but no visible beeswing. It is rather strange that only one of these glasses has dregs of beeswing inside it, while the other two are clear. สับเกลี้ยงนะครับขอสืบก่อนนู่นครับอยู่ตรงนู้นครับ It appears that the bell rope was cut by someone taller than me. เป็นเชือกนะแฝงไว้แต่ไม่รู้ทำไมครับสืบผู้ตายตอนนี้ So, Watson, what have you learned from examining Sir Eustace's body? Well, I can confirm that the death was instant. Sir Eustace was facing his attacker when he received the blow to his head. There are no other apparent injuries. Barefoot. He had therefore been in bed and did not have time to fully dress. The head was cracked with the force of the blow. That must be the murder weapon. Quite a large stick, a formidable weapon. It is covered in blood. Sir Eustace might have struck his head upon it while falling from the blow. That is one possible explanation. จับได้ข้อใครปริศนานะครับโหเยอะมากเดี๋ยวไปไหนเนี่ยมา2 อันเลยครับมีอันหนึ่งด้วยทำไมครั้งนี้มันปลดล็อกสปีดเร็วแท้แล้วก็รู้หมดแล้วครับเดี๋ยวต้องไปต่อครับมันคงจะไม่น้อยขนาดถึงขั้นว่าแค่นี้รู้เรื่องนะครับยังมีอยู่โอ้ยไอ้รูปมันนำมันกดเอาไงวะ A hunter's scene. รู้สึกเหมือนเขาจะชอบอะไรเกี่ยวกับ A trapper's เกี่ยวกับ hut. การ A ล่าอย่างเงี้ย trapper's นะ hut. ไปครับเดี๋ยวเวลาออกข้างนอกแล้วครับตรงไหนนี้จะหมดก็ได้แล้วนะเนี่ยมันเป็นที่รูปอีกรูปนี่เยอะมากนู่นเนี่ยครับรูปทั้งนั้นเลยครับที่ A fur trader's cabin. ไหนครับดูต่อครับไปครับออกข้างนอกครับตอนนี้โอ้โหงี้กว้างไปไหมไปครับลองเดินไปรอๆดูครับไม่มีเสียงด้วยแล้วกระบวยตักน้ำที่ตักน้ำมันมีเอียวเลยเหรอไปครับต้นไม้ใหญ่เหลือเกินโอ้เพนได้อีกเพนเยอะนะคดีเหมือนจะอยู่ที่นี่อย่างเดียวเลยสระน้ำไม่มีอะไรเลย
อะไรพวกนี้มันไม่มีเอี่ยวเลยเลยไปดูอันนี้สิเข้าไม่ได้ด้วยข้างนอกที่ไร้ค่ามากไม่มีอะไรที่สามารถสืบค้นได้เลยหรอจริงเหรอเนี่ยวันนี้ออกมาข้างนอกเลยยังไม่เห็นมีอะไรเลยเนี่ยข้างนอกมันไม่มีอะไรจริงๆอะเนี่ยอะไรมันจะไร้ค่าขนาดนี้มันต้องมีอะไรบ้างสิเพราะว่ามันเป็นแค่เราเดินออกเดียวมันไม่มีอะไรจริงๆครับตอนนี้เรายังไม่มีอะไรให้แบบว่าไอ้นี่ได้เลยยังไม่มีเลยครับดูของก่อนนะครับตอนนี้ต้องไปถามครับThere are 3 glasses on the dining room table. I was wondering if... Oh, I forgot. When I came to myself the first time, each of them had a glass in his hand. They might have been a father and his 2 sons. They talked together in whispers, and then they left. Lady Brackenstall, could you open this wall safe? No, it is my husband's safe. I do not know the combination. We have to open it. Your ladyship? Let us try to open this safe. This safe can be cracked. I only have to pay attention. The dial will vibrate when it is set to the correct number.ผมจะเปิดเซฟไปแล้วครับมีจดหมายอยู่ It is common practice to keep one's valuables in a safe behind a painting. It should not really pose a challenge for a criminal. อันนี้มีเงินอยู่ Antique เยอะเลย coins, possibly of value, but they're scattered without care. ครับตอนนี้ได้ข้อมูลมาครับเป็นจดหมายอย่างหนึ่งให้นะครับมาลองไปถามว่าดู Please leave my Mary alone. Please leave my Mary alone. สงสัยต้องถามไอ้คนใช้นี่แหละครับ Sir Eustace's doctor speaks of his violent behavior. Yes, Sir Eustace was an extremely violent man. A detestable human being, to be more precise. It is true that he once threw a decanter at me, and all because I dared to stand up to him in defence of my mistress. Sly devil. God forgive me that I should speak of him so now that he's dead, but a devil he was, if ever one walked the earth. We met him only 18 months ago. She'd only just arrived in London. Yes, it was her first voyage. She'd never been from home before.
Wonder with his title and his money and his false London ways. If she made a mistake, she has paid for it, if ever a woman did. She doesn't have any friends here, so it was specially hard for her. เดี๋ยวไปข้อมูลมาเพิ่มครับสถานต่างหากมันแยกไกลเหลือเกินเรายังเหลืออยู่ครับถ้าเรายังเหลือเราก็ต้องหาต่อไปครับต้องถามนี่ต่อแล้วแหละ Please leave my Mary alone. Please leave my Mary alone. Please leave my โอ้ย Mary. รำคาญชิบหาย What do you know about Sir Eustace, Inspector? What was his reputation? A charming man when sober, but an absolute demon when he was drunk. In such moments he was apparently capable of anything. Why, once he splashed fuel on Lady Brackenstall's dog and set it alight. Another day he threw a decanter of wine at Miss Wright's head. The alcohol seemed to madden him. To the point that we were forced to intervene several times to avoid a scandal. เราไปได้ข้อใครเป็นสนามมาเพิ่มตัวนึงครับมันจะเร็วไปไหนวะเนี่ยได้มาเยอะแยะชิบหายเลยก็คงหมดคำถามแล้วมั้งนี่ครับไม่มีข้อมูลแล้วจริงๆนะครับเนี่ยครับยังเหลืออะไรให้สงสัยอีกไหมเนี่ยนี่มันจะหมดแล้วเนี่ย A hunter's cabin. The Brackenstall family appeared to be preoccupied with hunting. รู้สึกว่าข้อความนี้ก็จะมีด้วยนะสงสัยว่าต้องขายกับลูกอุ้ยมีนี่ด้วย This is the chair that Lady Brackenstall was tied to. Sailor's knots. That's interesting. This rope was handled by the murderers. We need a scent hound to follow their trail. I will take it with me. มาดูครับภารกิจนี้ไปทำอะไรครับกลับไปตรวจสอบใช่ไหมต้องกลับไปเรื่องตีนแล้วครับกลับไปบ้านเราที่นี่หมดทุกอย่างแล้วครับมันสว่างไปไหมเนี่ยโอ้โหมันทำแดดเอฟเฟกต์กำลังดีเลยแล้วไปครับกลับบ้านครับตอนนี้เราได้เชือกมาแล้วจากนั้นเราแทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับเหมือนเรายังไปไหนได้ไม่ไกลเลยนะครับเนี่ยกลับมาที่บ้านเราแล้วครับมาครับสืบต่อครับ Let us see how the rope was cut. The fibers at the end of the rope are smoothly cut. Let us try to find out what tool was used to cut the rope. ต้องตัดใช่ไหมเนี่ย The fibers from this cut appear to be different. ลองใช้นี่ตัดดูครับ
The fibers from this cut appear to be different. ผมมีให้ลองเยอะ If I cut the rope with a knife, it matches the original. ครับเราได้ข้อมูลมาเพิ่มครับหรือว่าที่เขาใช้ฆ่าเนี่ยจะเป็นมีดนะครับปริศนามันเคลียร์ไปโคตรเยอะเลยครับตอนนี้ไม่จบครับจนกว่าจะจบก็ยังไม่สุดก็ยังต้องหาต่อไปครับถึงแม้จะไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรเลยก็เถอะเนี่ยนี่มันหมดเลยเนี่ยข้อมูลเนี่ยอะไรมันจะหมดเร็วขนาดนี้มีคนมาส่องอะไรกับบ้านหลังนี้วันนี้ไม่เข้าใจ Come on, Toby. We need the best nose in the British Empire on this case. โอ้ครั้งนี้ให้เอาหมาไปด้วยเดี๋ยวเชื่อดีเว้ยไปครับต้องเอาหมาไปด้วยใช่ไหมเอาไปสืบหมาก็น่ารักดีเนาะโตเบ้อเร่อเลย Search, Toby. โอ้นี่เลยเป็นหมาด้วยคนนี้เลยเป็นหมาเว้ยเว้ยครั้งนี้ไม่ธรรมดาเว้ยนี่ไงก็เจอเนี่ยไม่ใช่เหรอโอ้อะไรวะงงเลยเนี่ยนี่ครับมันจะออกมาเป็นข้อมูลแล้วตอนพอเราเดินไปเรื่อยๆใช่ไหมบอกสูตรกลิ่นมันก็หมดแล้วอะมันไปไหนอ๋อนี่ไงเห็นแล้วไปต่อครับไม่ตกลงมันไปทางไหนกันล่ะเนี่ยอ๋อนี่ไงไปทางนี้ทำไมทางมันวกวนก็ตรงไปบ้านหลังนั้นแน่นอนนั่นไงครับเรียบร้อยครับตอนแรกเราเข้าไม่ได้ครับ The intruders entered the shed for some reason when they were making off with the silverware. เราเสิร์ชตรงนี้ได้แล้วยังไม่หมดนะครับต้องไปต่อใช่ไหมมองไม่ค่อยเห็นเลยครับมันสว่างไปกลิ่นพามากลับมาจุดเดิมอีกในกลิ่นก็พามาจุดเดิมนี่หว่าไม่ใช่อะไรเลยมันก็พามาจุดนั้นแหละครับมันเลยยังเสิร์ชไม่หมดหรืออะไรเพราะว่าสามารถเข้าไปข้างในได้นะเราลองไปดูนะครับโอ้นี่ไงมีความเลี้ยวโค้งด้วยมีทางเลี้ยวโค้งด้วยนี่ไงโอ้ทิศทางก็กวนประสาทดีแท้หมาก็พี่แกป้อมๆดิเว้ยเตี้ยดิโอ้ตอนนี้มานี่ครับ
The scent leads to the well. I should check it. ไปต่อครับนี่ครับมีทางไปต่อครับ The intruder's trail is lost behind this wall. The criminals left the house through the French window. They walked to the shed, then across to the well, before fleeing by climbing over the wall. I wonder why they chose such a winding route. ตอนนี้ก็ต้องค่อยๆสืบค้นครับใช่ไหมไม่มีไอเทมเลย The intruder's trail is lost behind this wall. ไปครับไปสืบค้นกันต่อครับทุกที่ที่หมาเติมกลิ่นได้ครับเสิร์ชไปเลย There's something glittering at the bottom there, but how can I reach it? I need a hook. If only I had... If only I had... If only I... อ๋อต้องใช้นั่นเหรอ If only I had something with which... The wheel hand... เราต้องหาไอเทมมาใช้ครับไปหามาจากไอ้นั่นแน่นอนเลยไปเข้าไปเลยครับ Bags of seed. Some empty bags were recently moved. Small gardening tools, nothing of great interest. This old suitcase sounds hollow. It must be empty. This hook might be useful. เขาไม่ได้ฮุกมาแล้วก็ต้องเอาฮุกไปต่อไอ้นั่นนะ There's some... There's... โอ้ยอย่างนี้จะเอาได้ไงต้องไปกดเป็นสัญลักษณ์นี่ครับนี่ครับเรียบร้อยครับ Silverware. This is hardly a coincidence. มันเป็นพวกอาวุธมีดซ่อมเนี่ยนะ The Brackenstall coat of arms. It appears that we have found the stolen silverware.แค่นี้เสร็จแล้วจบแล้วภารกิจจะไม่เร็วไปเหรอโอ้นี่ได้ข้อความมาเลยครับเดี๋ยวข้อปริศนามาเพิ่มครับจบแล้วมีแค่นี้แหละครับวันนี้ต้องเอาไปตรวจสอบนะครับกลับไปสอบถามด้วยนะครับไปครับ We found your silverware, Lady Brackenstall. It had not been taken very far. Is that true? I am very thankful to you, Mr. Holmes. Your ladyship? We found your mistress's silverware. Oh, that's good news. You really are as clever as they say. Indeed. คุยครบหมดแล้วครับยังไม่หมดด้วย
Please leave. Oh, what a horrible thing. ต้องไปคุยกับตำรวจนี่แหละครับ Inspector, I have recovered the stolen silverware. You are a wizard, Mr. Holmes. And where is it? In the garden well. Excuse me? Unique, isn't it? Rather absurd. What is the point of stealing silverware and then throwing it down into a well? Perhaps it was used as a temporary hiding place, or simply the thieves wanted to get rid of it. It is up to us to solve this mystery. วันนี้เหลือแต่ไปเสิร์ชจากไอ้นี่ครับ ไปครับไปเสิร์ชที่บ้านนะครับจะจบจากจุดนี้ผมก็จะหยุดก่อนนะครับ แล้วค่อยมาต่อพาร์ทต่อไปนะครับที่ยังสรุปข้อมูลไม่ได้นะครับ กลับมาถึงแล้วครับมาได้เวลาเสิร์ชแล้วครับการยากจริงครับตอนนี้ My search. My ไม่ใช่เลย My จริงๆมันไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับนี้เลยไม่มีครับไป my อันนี้ก็น่าจะใช่แหละรู้เลยครับไป93ครับ my นี่ครับได้ข้อมูลแล้วครับ Here it is. เอาแล้วครับ take for วิงกินอีกแล้ว The shipping company, the Adelaide, Southampton, London line, and its address. Interesting. It must be the place where they keep the records, including the one for the crew of the Rock of Gibraltar. I think that if you pretend you're from Scotland Yard, they'll give it to you without any problems. But I have another solution. I'll call in the specialist. ต้องไป take for แล้วจะไปคุยกับใครอะเนี่ย take for นี่ดูวิธีทำอันนี้ด้วยนะครับนี่ไงผิดอันอีกโอ้ยไปดูเลย Wiggins, could you come upstairs, please? At your service, Mr. Holmes. I need a register, my young friend. If you could borrow it, there will be half a guinea for every one of you. I need the crew list of the Rock of Gibraltar in 1893 and their current employment. I'm straight on it, Mr. Holmes. Do you really think they'll find it, Holmes? My secret police is better than the Yard in many ways. Here it is, Mr. Holmes. But we can't take it back. It's too risky. Put it on the table. I'll take care of it. Good work, young Wiggins. ครับตอนนี้ได้ข้อมูลมาใหม่หรือเปล่าได้อะไรยังไม่เห็นได้อะไรเลย I left it right on the table for you, sir. อ๋อต้องไปแต่งตัวแล้วใช่ไหม My ใช่ไหมต้องไปแต่งตัวแล้วใช่ไหมเนี่ย
กี่ทีก็มีปัญหาทุกทีแหละครับเอ๊ะทำไมมีแต่สูตรไอ้พวกสูตรที่ใช้ได้หมดเลยนี่ใช้ไม่ได้ผมไม่ให้ใช้นะครับนี่แล้วกันต้องเป็นสูตรหมดเลยไม่รู้สูตรไหนต้องเปลี่ยนอีกแหละกดล็อกหมดเลยครับมันเกี่ยวกับสูตรไหมเนี่ยไม่เกี่ยวอะไรกับการให้แต่งตัวนี่นาเพราะว่ามันไม่มีอะไรเกี่ยวเลยครับไปให้เราทำอะไรอ่ะก็ใช้นะครับแต่เขาเหมือนจะไม่ให้ใช้นะถึงแม้มันไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับการแต่งตัวเลยครับอ๋อนี่ไงต้องหาบัตรเชิญแล้วแหละ This list, and these are the lists of the senior officers of. ต้องหาเลยครับ I do not. โอ้ต้องหาชื่อเลยเหรอเยอะไปไหม Mr. Jack Crocker. I do. โอ้หาชื่อจากไอ้นี้เลยเหรอเยอะไปไหมถ้าสปีดแล้วตอนนี้เฮ้ยไปเรื่อยๆเลยเฮ้ย This. This. เราได้ชื่อคนมาแล้ว This Crocker. Do you think... It would be interesting to meet him. Our young friend should be able to find him. ครับตอนนี้ต้องคงไปพบเขาได้ใช่ไหม Wiggins, could you find a way to bring this Captain Crocker here to us? Here? Holmes, that could be dangerous. No problem, Mr. Holmes. Mr. Holmes, I was informed that you were looking for me, and I'd like to know why. Yes, it is important that we talk. You will soon understand why. ครับเรามาเสิร์ชกันต่อครับสตองเขียนว่าสตองนี่คือแข็งแรงสุดเลยใช่ไหมเนี่ยรองเท้าบูทสะอาดครับมาค่อยๆเสิร์ชไปเรื่อยๆครับอีกแค่อย่างเดียวเองมันอยู่ไหนแล้วเนี่ยมันอยู่ไหนวะอีกอันนึงเนี่ยนี่ไงครับเจอแล้วครับ You are acquainted with Lady Mary Brackenstall, are you not? Yes, I think I do remember her from when I was first officer, but I still don't see... It seems your relationship went beyond that of mere passenger and first officer. How dare you? Indeed, how reckless a feeling is love, particularly if one is prepared to commit a murder in its name. Explain yourself this instant. You are aware that the murder made the headlines of the morning press. You read the newspaper report, but to your dismay, found it much fabricated. Once you learned that I wanted to see you, you came straight away. You needed to know what I had found. You... and what do you know? That evening,
You were with Lady Brackenstall, despite the danger. I'm not afraid, Mr. Holmes. Besides, all of this is just guesswork. You would be right if there was no evidence. What then? Lady Brackenstall was tied to a chair on the night of the murder. And it was you who tied her up. You call that evidence? ต้องเลือกแล้วครับโหเยอะมากชิปคิวชิปโคลชิป You อะไรพวกนี้ call ไม่ได้นะ that evidence? ไปหาต่อครับโอ้บิสเนสรู้ว่าไอ้มีดที่เขาบอกเนี่ย You call that evidence? มีดใช่ไหมไม่ใช่มีดนี่หว่าอะไรก็ไม่รู้แต่ถูก Yes, as she was tied with a sailor's knot. Your handiwork. So, it's a sailor who's done it. That proves nothing, Mr. Holmes. I'm not the only sailor in London right now. Your theory is flawed anyway. On the night of the murder, I was aboard the Sharp. I was supervising the repair of a porthole. At night. It was an emergency. There was a leak. You can ask the ship's carpenter. He can confirm. I'm sure that he can. Perfect. In that case, we have nothing more to talk about. Good evening, gentlemen. Holmes, what should we do now? Would you like to check his alibi? No, there is no doubt that these men will testify in his favor, and there will be no way to check. So, what then? So, we must work with what we have. We have all the puzzle pieces. Now I understand why you dissected the bell rope. ครับตอนนี้เราได้ครบหมดเลยใช่ไหมได้สิ่งของมาแล้วด้วยครับก็ครบแล้วครับกลับมาสรุปเอาได้สรุปเลยแต่ก่อนครับอย่าเพิ่งสรุปครับขออีกติดหนึ่งครับเราจะจบคลิปนี้ไปด้วยกันนะครับเพราะมันจบได้แล้วครับแต่ภารกิจอีเวนต์เรายังมีอยู่เลยครับมันเขียนว่าโทรหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่อ่ะต้องสรุปแล้วครับมาครับเดี๋ยวลองดูอีกอันหนึ่งครับยังไม่สามารถสรุปได้นะครับมันไขผิดไปนะครับกดไม่ติดอีกครับสรุปได้แล้วมาครับเลือกกันไหนดีครับผมเลือกเป็นสติ๊กเลดี้เวสเทิร์นความรื้อทันของเขาอันนี้ดีกว่านะครับแทนที่อินฟอร์มกับตำรวจเราเอานี้แล้วกันนะครับ Wiggins, could you ask Mr. Crocker to come here again, please? Right away. Why did you make me come here again, Mr. Holmes? It is over. I know that it was you who killed Sir Eustace Brackenstall. What? I know, because of the height at which the rope was cut. The knife used was a sea knife. The knots were sailor's knots, and not least the sheer force that was put behind the killing blow. And because you are the only one who knows Lady Mary Brackenstall in London. And because you love her. It's true. It is time for you to tell us the whole truth. I admit that I loved Mary madly from the first day that I met her. But I never did come to visit her, for I believed that she was in a happy household. When I talked to her maid, who told me everything, I was insane with rage. I was due to set sail for 6 months away. I wanted only to see her again. But it turned into a damnable nightmare when he barged in. He dared raise his hand to her. He was not even worthy of licking her boots. Oh, I regret nothing.
I admit I killed the monster out of love for her. She will forgive me if she is able. Lady Brackenstall already forgave you. She said nothing. Mary. But that makes her an accomplice as well as her maid. It places her in danger yet again. Mr. Holmes. You would not have managed to protect her. Till I die, do you hear me? Here is a letter that sets everything clear, and it is the one that should be disclosed to the police. I am the only culprit. Mary had nothing to do with it. Now it is time to end this.จับปืนด้วย โอ้อะไรกันนี่เอ้ยตะปันยูโอ้ลืมมองตะปันยูครับ Please forgive me, Captain Crocker. I wished only to test your sincerity, and your words and deeds have far exceeded my expectations. See here, Captain Crocker, we'll do this in due form of law. You are the prisoner. Watson, you are a British jury. Captain Crocker, the evidence shows that you acted without premeditation and used reasonable force to protect an innocent victim from her husband's brutality. Your devotion pushed you to attempt to kill yourself in order to protect the one you love. Now, what say you, gentlemen of the jury? Not guilty, my lord. Vox populi, vox dei. You are acquitted, Captain Crocker. So long as the law does not find some other victim, you are safe from me. Mr. Holmes. It is a great responsibility that I take upon myself, but I will give Lestrade an excellent lead, and if he can't avail himself of it, I can do no more. Come back to your lady in a year, and may her future and yours justify us in the judgment which we have pronounced this night. Inspector, I'm afraid that the murderers have escaped us. What? Do you mean to tell me that you failed? Never thought I'd live to see the day. I mentioned the murderers, not the case. It is obvious that the crime was committed by 3 criminals who cannot be the Randalls. You really think so? You only need to find a gang of 3 thugs wandering around. I can trust you to do that. If they exist, I'll catch them. You'll find someone, I have no doubt of it. Goodbye, Inspector. ภารกิจนี้จบแล้วครับแล้วก็ทำสำเร็จครบหมดแล้วนะครับดังนั้นภารกิจนี้ขอผ่านไปเลยแล้วกันนะครับไปครับไปกับภารกิจต่อไปเลยครับ Holmes, for heaven's sake, whatever's going on? Oh, hello, Watson. You're early. Did you kill all of your patients? What? Holmes, where have all these wretched bees come from? I increased the temperature of the room so as to prevent them from hibernating. I needed to take a sample of honey. But it worked, Watson. We will have honey all year round. Ridiculous and dangerous. They're domestic bees, Apis mellifera, such industrious workers. Anyway, Watson, I am sorry, but I must leave you. I'm in rather a hurry. You have a new case? Yes, but nothing as thrilling as this experiment. A theft of plants at the Royal Botanic Gardens in Kew. I'm helping a minister who's an old friend of mine. You can join me if you like.
Well, I'll admit that I'd far rather accompany you than remain alone here with these workers of yours. Besides, you'll need a helping hand with the flowers you're intending to bring back. Watson, however did you guess? For the great Sherlock Holmes to bother with the theft of plants. Come on, admit that you're planning to spoil your little bees with some rare pollens. Since when did I become so transparent? Let us go. เอาละครับเข้าสู่เควสต่อไปแล้วครับเควสนี้ก็ได้จบลงแล้วนะครับสำหรับเควสนี้การสนุกของเราก็ไม่รู้ว่าถูกผิดมากน้อยเท่าใดนะครับแต่ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับพาร์ทนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบใหม่พาร์ทหน้าและพาร์ทต่อไปแล้วกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ